dissipated. Hi everyone, welcome to the Blue Connection Global Conference. I'm your host for today, Anna Lee. First of all, I would like to thank all of you for joining us online. We have a lot of exciting things to share with you today, including Blue Gaming product, the development, sales, and PR marketing achievement in the first half of the year, as well as the newly launched Blue online store. Of course, you are also here for the highlight of the day, the highly anticipated new product launch event. So please stay tuned for more information. All right, before we kick off the meeting, we have an address for the Blue Gaming's management team. 各位 Brook 的合作伙伴以及粉丝们，大家好！感谢各位抽空参与 Brook Connection Global Conference 线上直播活动。这一次的直播内容相当丰富，包含针对我们今年到目前为止的一些产品制作、销售以及公关行销方面的成果做一个介绍。 也会在这一次直播中首次公开这一季新产品的详细资讯，以及我们目前已在北美线上的 Brook 官方购物车的开幕资讯与规划，请大家敬请期待。2021年对 Brook 来说是在各方面都有重大突破的一年。为了让各位合作伙伴以及我们的粉丝们与 Brook 之间能够有更顺畅、舒适的交流体验。 除了内部不断进行组织架构、工作流程的优化之外，我们也尝试透过更多不同的管道来接触，并帮助我们的合作单位及粉丝，包含新开幕的官方购物车、更多的公关行销策略规划，以及不断升级的产品售后咨询、保护与技术资源服务。另一方面， 在技术上也有更进一步的提升，比方在 Fighting 系列的产品中，除了推出首款结合 Brook 专属按键设定软体的格斗版 XB Fighting Ball， 也因应 PS5 玩家的需求，推出升级套件 UFB UP5。而今天会向大家展示 Parking 系列的新产品，也加入了许多便利的新功能。 提升玩家在产品使用上的实用性、方便性。详细的功能也请大家锁定等一下的新品介绍环节。总而言之 ，Brook 希望透过最真诚与直接的交流，切实的倾听每一个声音，了解需求，并加以提升与各位的合作品质。无论是在技术或是销售方面，我们都会持续精进，与各位共同创造美好的游戏生活。 We thank you up. Thank you to the management team for the wonderful remarks. In the next few minutes, we will officially start the first session of the day, our product roadmap, and we would like to invite Brook Sales Manager Austin Wu and the Sales Specialist Daniel Shen to walk us through this meeting. Let us welcome them. Hello everyone, welcome to Blue Connection, the global conference. I'm Daniel and this is Austin. Hello, I'm Austin. Long time no talk. We will share some useful and interesting information with you. Hope we can make our business grow together. Great news! In this year, the sales of Blue grow more than 30%. We appreciate the great support from all distributors and fans. We have to know this growth comes no easy. The pandemic impacted us greatly since 2019. The pandemic not only took people's lives, jobs, but also impacted the import-export trade, raw material, and manufacturing costs. So please bear with us if any distributors suffered from any delay or shortage of products.
please understand that we didn't mean to make it happen. So please let us get together to overcome this pandemic and continue to grow together. Please allow me to show you the content that we're going to share with you today. First is Brook Tekken Invitational, which we just hosted the end of August. Next is the top seller of Brook Gaming in the first half of 2021. And then we will talk about the product roadmap this year. Finally, I will tell you the plan of firmware update and how Brook's product shows on media, and a brief introduction of Brook official online store. First of all, let's watch a video of Tekken Invitational. Welcome everyone. You're watching the Brook Invitational Wildcard Qualifier. 시청자 여러분 안녕하십니까? 오늘 브룩 인비테이셔널로 인사드리겠습니다. This term is actually kind of special. I mean, first of all, it's offline. It's in Korea. We have the best Korean Tekken players here. 가운데 그 앞에 시계 한쪽으로 다시 한번 찍어놓고 빅토리 하는 그러나 아니 이걸 왜 이것이 바로 라스트 이것이 라스트입니다. Oh no! 그래요! 끝났어! 여기서 마무리! 오늘의 우승 유아요 로한! The only way to get rid of network delay is hold offline tournament. This can maximize the performance of Brook's fighting board and joysticks, which are recognized as lowest delay PCB in the market. Taiwanese gaming accessory brand Brook and famous fighting game community Core A cooperated to hold Brook Tekken Invitational Tournament in Seoul, the capacity of Korean, on 29th August. We gathered 8 top Korean players for the tournament. And of course, we took nice precaution measures, including wearing masks, checking the temperature, and using rapid test kits to ensure everyone is healthy. And we made English and Korean broadcasts in the same time, which were exclusively broadcast on the biggest e-sport in-stream platform, Twitch. The live broadcast of the final even publicized on Twitch front page of Korea. In this tournament, Brook invited 8 famous Tekken fighters and cooperated with well-known community Core A. Among all these players, Low Hai from UYU, Gigi Sen, and JDCR are the most skillful. 3 of them were champion of EVO. And Joe Dean from UYU, Rock Channel were the second place of EVO. The other 3 are also rising stars of Tekken fighters, who are AF, Cherry Berry Bengal, Melio, and Menja. Most of these players modified their arcade stick with our Brook Universal Fighting Board and used them to compete in the tournament. Because of these pro players, the Brook Fighting Board products were seen by numerous fighting game players all around the world. In this diagram, you will know how many people watch this tournament. Not only fans from Korea and USA, but also fans from Pakistan watch this game. More than 18,000 gamers watch this tournament. This tournament was viewed more than 35,000 times. We appreciate the participation of these well-known pro players and KOL. The Brook Invitational got engaged for more than 160,000 times on Twitter and Facebook. In the end, congrats to Low Hai from UYU for winning another championship for Tekken tournament. And thanks for choosing Brook Universal Fighting Board in the tournament. Hope you can win another champion in the future.
Okay, after introducing Tekken Tournament, I'm going to show you the top seller in the first half of 2021. Let's look at the top seller of Brook Fighting Board series. The top one is Universal Fighting Board, also known as UFB. It's been top seller for a very long time, and it's popular in high-end fighting game market. The biggest feature of this board is that it can be compatible for more than 10 gaming consoles, including PlayStation, Xbox, Switch, and PC. Also, players love its zero delay reaction. It is recognized as the biggest performance on the market. Meanwhile, with the upgrade kit, UFB R5 released in August, the sales volume of UFB have been soaring up because it's the only PCB that can equip with UFB R5. The second one is PS3 and PS4 fighting board, which had pretty good sale in USA and Korea. Some clients take it as the core board of self-developed arcade stick because it's small size and no connector. So it's easy to design in their own arcade stick, especially the thin, tiny old bottom controller, which is known as Hitbox or Snapbox, which is getting more popular recently. The third one is our fighting board cable. It can be applicable for all Brook fighting board, bringing more convenience when players build their boards. Because fighting boards sell so well, and most of the customers buy the board and cable as bundle. So that's why the cable can get to our number 3. We are happy to tell everyone the sale of Brook Fighting Board series product grew more than 100% this year. Because we have been working hard in fighting game market for a long time. Also, we sponsored many fighting games and created our own social media. More and more people know Brook Fighting Board and take Brook as high standard PCB. With the release of UFB R5 and media exposure, more people are aware of Brook. So this year, the sales of Brook Fighting Board is soaring high. Now, let's look at the best seller of converter series. The number 1 is PS3, PS4 to PS1, PS2 converter. Congratulations! This is the best converter to play PlayStation retro games. This model can support 3 retro consoles of PlayStation, including PS2, PS1, PS Classic. And PS2 is the most popular gaming console of all times. And that's why this converter is always top 3 for many years. I would like to tell you that the sales volume of this PS retro converter grew more than 80% this year, which means the retro game has become more trendy this year. The number 2 is Wingman XP converter, which can support all Xbox console. In this July, we even add Xbox Original, which make this converter more powerful. And we are planning to add more compatibility to make it greater. I'll let you know more later on. The number 3 is PS3 to PS4 converter. You can play PS4 games by using PS5, PS3 controller. Also, it can support the racing wheel controllers. And next, we are going to show top 3 of AutoCatch series, which is used for Pokemon Go games. Top 1 is AutoCatch, the first generation of Pocket Watch. Its core functions, such as AutoCatch and Auto Supply, are popular with trainers, bringing more convenience to Pokemon Go game. And the sale volume increased more than 100% this year, which means more and more people like the function of this AutoCatch. Also, indicates that the pandemic didn't impact the sale, but grow against the tide instead. The second one is AutoCatch Reviver, the second generation of AutoCatch. In addition to core function of AutoCatch, the model increases battery capacity, so player can use it longer.
Also, we add IP67 graded waterproof and dustproof. With this upgrade, this product is the best choice for core gamers. The third one is AutoCatch Reviver Dia. Its function is same as AutoCatch Reviver, but we embellished crystal on the bottom. This design attracts many female players. With the hot sale of AutoCatch Watch, we received many feedback and expectation regarding the products from trainers around the world. We are going to release products with brand new functions, which enable players to enjoy high-quality gaming experience. Please look forward to the detailed introduction in the product launch later on. And coming out next, Austin will talk about the product roadmap. Okay, let me introduce the product roadmap in the rest of the year. First, I would like to share some market trend of Brook Fighting series. And then I will talk about new product in this Q2. All-button fighting stick, either called hitbox or snapbox, has been catching on since the end of last year. There's higher demand on the market this year. All-button fighting stick, thin and light. It's convenient and hold and play. The product on the left is Snapbox Pro Micro, newly launched by Zhangfu Custom Arcade Stick this year. The size is ultra thin and light. It even can put in the pocket in your jeans. Trending and popular with players. The reason why all-button stick becomes a hit is that 4 buttons, up, down, left and right, which replace the original stick. In many FGC players' opinions, it helps to boost the reacting speed and also reduce the possibility of control mistakes. The kind of the new layout triggers a heated discussion between players and increase the sales volume in the same time. Take one on the right, launched by British arcade manufacturer Fury Arcade. As an example, they changed literally all the layout of fighting stick to all-button fighting stick this year. Fighting Ball has become the first choice brand for DIY arcade stick. We see more and more customers include Brook Fighting Ball into the design of arcade by using transparent case. It features not only gorgeous appearance but also the quality guaranteed by Brook Fighting Ball inside. The arcade in the middle is designed by Paradise Arcade, a long-term partnership of Brook. UFB is becoming a pro symbol into the arcade design, featuring the Evergrande technology. The sales growth rate of Brook Fighting Ball is over 100% this year, which is far better than we expect. So a lot of products are out of stock. But don't worry, we try our best to keep the orders in. Everyone can definitely get what they want. There are 4 reasons for the hot sales this year. 1, as new product introduction just mentioned, UFB Upfight Upgrade Kit, exclusively designed for UFB, released in August. It's the only PCB that supports PS5 games in the market. Bring another sensation in the arcade DIY market. Also, it motivates a great increase in selling UFB. 2, Brook made a mark among FGC players. Our product is not only a PCB for arcade stick, but also a brand with guaranteed quality. Customer knows that once purchasing our board, Brook will answer your question immediately. If there's any quality issue, Brook will solve it right away. What's more, many arcade manufacturers emphasize the usage of Brook Fighting Balls, showing that Brook Fighting Ball represents a high-end arcade stick. As the photo shown, players also review Brook products when they post articles.
which implies our product content add value. As mentioned before, customers start to change the arcade stick layout to all-button stick this year. New demand continues to grow and drive sales, growing of the fighting ball. 4. We always customize products on customers' requirements, which make a great differences between Brook Fighting Ball and the other PCB in the market. Starting from this year, there's more and more demand for customization. Our customers who emphasize Brook Inside also have good sales figures. If you have any requirements for customers' products, feel free to contact us. In terms of new item of Brook Fighting series, launched in the end of August, it's long anticipated by players, compatible with PS5 games, and also continually mentioned in the previous paragraph, UFB Up5. Players who own UFB can enjoy the next generation games of PS5 by upgrading their existing fighting stick at once through easy installation. After install UFB Up5, UFB can perfectly support PS5 PS game instantly. Let me remind you that UFB Up5 can only be installed by Brook Universal Fighting Ball. Besides, UFB Up5 enhanced the features of Universal Fighting Ball, ultra low delay, and no 8-minute timeout issue, make it possible for you to enjoy non-stop gaming fun. It's easy to and fast to install UFB Up5. With only 3 steps, you can upgrade the board easily. If you purchase the UFB version without pins, you need to weld the 5-pin connector onto UFB. Next, let's connect UFB Up5 to UFB with caps, cables, and LAN. Update the firmware. You can enter the game world of PS5 at once. Detailed instruction and installation video are available on our official website. Also, with such teeny size, UFB Up5 doesn't take any space for installation and can be easily installed in the fighting arcade with limited space. Next, let me introduce Brook Retro series. This year, what grows the most among Brook Converter series is the converter of retro console PS3 4 to PS1 2, up to 80%. The products were once out of stock, pushing more edition production. Why? Why did retro game become a hit this year? Because of the pandemic. People have to stay at home and thus have more free time. Many players take their old console out, PS1, PS2, GameCube, etc. PS2 was the most popular game console in history. So, it's trending most among players. Let's share an interesting phenomenon with you. The price of retro games have increased a lot during the pandemic. According to the data game price tracker, pricecharting.com, the price of retro games have risen by 33% ever since the lockdown led by the pandemic. Many people observe that the price of the games, which they have stored at home for a long time, were quite good. So they start to sell them on the internet. Moreover, as the production of old games no longer continued, the quantity was quite limited. So, once there was a demand for the old games, the price still jacked up. A lot of collectors or entrepreneurs spot the business opportunity and start the deals. This could to keep the rising price.
With the rapid rising demand, we launched a new version of PS3 4 to PS1 2 ratio converter based on players' feedback and comment in 2022 Q1. It's given a new name, Winman PS2. The major change take the design of PS memory card, remove wires, making it look integrated and perfectly match with PS and the PS2 consoles. In addition, we can support Xbox 360, joystick, and the latest Xbox Series X and S wireless joystick. Those are what players always desire for us, and ask us to support the joystick in our product line. We here and made it. Most important, Brook listen to players and do our best to fulfill the players' request. The following is the relevant plan of Auto Catch Pocket series. First of all, I'm going to share market trend of Pokemon Go. It's the 5th year since Pokemon Go launched in 2016. The global overall revenue of Pokemon Go was more than $5 billion, whether it grows year by year without any sign of decline. The revenue during the first half year hit record high, up to $642 million. Compared to same period last year, it's increased by 34%. Pokemon Go is the best seller among the current AR mobile games. The revenue of Dragon Quest Work, temporarily ranked second, is $260 million. Pokemon Go is far ahead. Mobile games, which have been on the market for 5 years, tend to decline in the theory. However, the game developer of Pokemon Go, Niantic, keep improving the game experience to refresh players. Coping with the pandemic, Pokemon Go released a number of updates to play at home, such as 1. Incense Pack. During the outbreak of pandemic, the developer enhanced the effect of incense to attract Pokemon to the players more. Second, Remote Raid Pass. Trainer can remotely join raid battle without any distance limit. Connect friends in different areas to play games online together. 3. Increase in the playing range of Pokemon Star and Gems. Trainer can play the game in remote areas to avoid intensive gathering and effectively to keep social distance. Also, limited events are launched from time to time, making play game more convenient. Increase habitat. During a particular period, habitat rotates once an hour to bring new Pokemons. These Pokemon appear more frequently while used incense. What bothers players most during the pandemic is that they have to walk to incubate eggs. In the event with limited time to incubate eggs, Pokemon Go provides players with super incubator to improve the efficiency. Other coordinated measures and changes help Pokemon Go growing against the world during the pandemic. Brook engaged in the Pokemon Go for a long time, catches this wave of crazy too. The market of Pokemon Go continues to expand, whether players can go out or not. The sales value of Brook Fighting Auto Catch, an essential device for trainers, has grown over 100% in first half of 2021. It's record best-selling period ever since the product was on sale. Therefore,
Brook also think high of future development and decide to launch a new generation product at this moment. The functions are improved greatly, bring players much better gaming experience. Please look forward to the product launch and later on. Next, let's look at the new support and functions added through firmware update in this quarter. This is the update list. We made firmware on the 4 converters based on market and players' demand. We add some popular third-party controllers. Also, we add in the support of Xbox Original to Xbox to Wingman XP. By doing this, some retro players can use their favorite controllers to recollect the fun in playing retro games of 20 years ago. Next, Wingman XP has a great update plan. We plan to support more flight stick in this Q4. We are doing this because we saw some well-known flight simulator games such as X-Combat and Microsoft Flight Simulator are on Xbox platform. However, some popular flight simulator controllers on the market only support PlayStation or PC. So, we will update firmware, and these players can use this popular flight simulator controller on Xbox. In the first wave, we are going to support top 2 Thrustmaster flight stick in Amazon. We believe that many flight simulator gamers will purchase this Wingman XP because of this upgrade. In this Q2, then let's see the media exposure of Brook recently. In this Q2, we issue press release upon 3 new products. The first one is Resolution. We introduced to Japanese players during Japan Golden Week in April. The converter is designed for racing wheel and it brings great convenience to racing game players. Moreover, Resolution can support Logitech's latest G923 controller. The second one is Power-Based Ethernet, which launched in April. The multifunction dock particularly designed for the players of Switch and Nintendo Super Smash Bros. In this version, we added built-in internet port. With it, players can enjoy stable connection while connecting to the internet. The third one is XP Fighting Board, a fighting board designed exclusively for Xbox. It is increased in June. If you are Xbox game lover, this product is very suitable for you. In the end, I would like to announce that we opened official online store in August. By doing this, we can get closer to players' demand and understand players more. This will greatly help product development. In the meanwhile, our brand has more chance to expose to the world. Detailed information will release in the e-commerce opening event later. And that's everything that we want to share with you today. Hope this introduction can help you know more about Brook and help yourself with good product. Now, let's back to the host. Thank you, Austin and Daniel, for your detailed explanations. Now we have better understanding of Brook Gaming both in terms of the brand core philosophy and the future outlook. After taking in so much information, let's take a short break with a commercial. The next session will include the most anticipated event of today, our new product launch, so take a break and stay tuned.
看 Blue Fighter 电竞联赛2020我们的快打旋风5项目的8强赛事。大家好，主播卢比。那我们这一次的比赛项目总共有快打旋风5以及任天堂明星，当然都有2大项目。精彩的8强与4强赛后，我们现在要进行的是卡普空 VS SNK2 的表演赛啦。其实我一直都是用 Brook 的产品，所以我的摇感其实我很清楚他们的那个低延迟是很厉害的。最后一个环节，好，那我们要来看到的是总冠军赛啦，最后一场BO5抢3，这边抢先一步了，球来了，哇，这边很关键，生死者了，后摔，石油王。拿下了 Blue Fighter 电竞联赛2020冠军，我们恭喜！炸开了啊，爆掉了，点掉了。我在写。To our friends online, welcome back to Brook Connection Global Conference. I'm your host, Anna Lee. After listening to the first half of Brook production informations, we are about to unveil our new product lineups. This time, our popular lineup of Pocket Series products will bring customers a more upgraded experience. So let's watch a video before we introduce the new and exciting product features.
Well, after watching the video, aren't you very curious and excited about the new products? Without further ado, we are going to dive into features and functions of the new Reviver Plus. So let's give the stage to Austin and Daniel again. Hello, everyone. Here is our Pocket Series new product launch. We are going to have a new auto catch product. Let's check it out. Since we released our first generation of Pocket Auto Catch in June 2017, more than 350,000 gamers around the world use our auto catch products to play Pokemon Go game. The core feature of auto catch product is auto catch and auto collect. It allows gamers to have fun catching Poké at any time, anywhere. Based on this core feature, we built 3 different levels of products with different functions and features. So, there are 3 levels of Pocket series: entry level, mainstream level, and premium level. Regarding entry level, there are 2 models to choose, including Auto Catch Lightning and Auto Catch. They are all equipped with core functions, including Pocket Auto Catch, prop collecting, and vibrant alarm. These functions bring gamer easy-to-use experience during the game. Regarding mainstream level, there are 3 models to choose, including Pocket Auto Catch Reviver, Reviver Dia, and Meteor. These models come with more features, like wearing and dust-proof, wrist strap compatibility, and drop-off prevention design. Battery life extended from 12 hours to 18 hours for long play. Also, the stylish design of Reviver Dia attracts many female players. As for our premium model, Pocket Auto Catch Watchik, we add more fascinating features like color display, clock, and pedometer to make it premium product. So we can see that Pocket Series products are getting more and more popular in recent years, but we still sometimes receive some negative feedbacks, like unstable connection and quality concerns. We appreciate all feedbacks from gamers. All of this feedback will move us forward to the next level. Besides solving existing problems, we are still thinking, what else can we do to make Pocket Series better? So, we conduct a survey early this year to identify what features that gamers eager the most. Nearly 30% players expect function of disconnection reminder, and 20% expect longer battery life. Based on Brook Gaming core value, we back you up. Our job is focused on constant improvement to back up our customers with outstanding features and quality. After we evaluate and review on gamers' feedback and suggestion, we decided to kick off an all-new product series development. Therefore, I proudly present our new product, the new generation of Pocket Series models, Pocket Auto Watch Reviver Plus and Dia Plus. In order to make good quality product, we made instant discussion, strict material selection, and production process improvement. Both new models deliver better quality and gamer experience. As we know, Pokemon Go game automatically cuts off its connection with AutoCatch device every hour. So gamer may miss the chance of getting rare Pokemon or collecting props during the disconnection. To fulfill gamers' expectation of non-stop player, we add disconnection reminder function into both Reviver Plus and Dia Plus. When disconnection occurs, Reviver Plus and Dia Plus will vibrate to remind gamer
for a reconnection and return to game. In Android version 8 Pocket Center, there's a new function to allow sending push message for reminding discussion. We will tell more app feature in later session. We can say that the disconnection reminding function brings non-stop enjoyment to gamers, as they can reconnect to Pokemon game right away. In earlier Pocket Series products, Watchik is the only model that can display battery level. Lacking battery level display brings inconvenience to gamers. Not knowing battery level can easily result in power outage, insufficient charging, or even would mislead to battery problems. So, we add battery level function into both Reviver Plus and Dia Plus. This feature solves the problems happen on early models. You don't need to worry battery level during the play anymore. Also, we launched new app, Pocket Center, associated with two newly released models. The Pocket Center app is developed by Brook Gaming team. It features various new functions such as device setup, firmware update, and others. This app is not only for the new launch this time, but also for the upcoming Pocket Series model in the future. Alright, we are already finished the introduction of new features. Now let's turn to the host demo for new functions we've just mentioned. Hi everyone, thanks for a great presentation, and now you can wait to see the demo, right? Okay, let me demo all the functions. This is good stuff for you. First, let's see the battery level functions. When the display is off, touch the screen. After displaying Brook logo, you will see battery level right here. Compare the first generation model, the Pocket Auto Cache. 那我们接下来看一下那个旧的版本的话，它可以看得出来说，它上面其实是没有电量显示的，这是新版跟旧版上一个非常大的差异，大家可以仔细来看一下。OK， 哎，大家看到这上面只是说有 logo 而已。好，那接下来我们要看的是关于我们这一次的 APP 联动的部分。哎，我们欢迎我们的小助理。好，我们可以看到的话，目前这一块呢是软体的部分，我们可以看到是就点选我们的软体，然后再把我们的选项给勾选起来。OK， 这样子就是我们这次的 APP 联动。好，这样是完成。对，这样就是完成了。大家可以看到一下我们现在镜头上的画面。好，谢谢。那接下来我们要看到的是断线通知的部分。来，我们可以看一下我们欢迎我们的小助理，拍谁？来，我们看到一下，我们现在这个手机是在那个游戏内里面的。那它假如是断线的话，它也中间这一机吗？这一机好。好，我们可以看到的话，现在是我们在我们的宝可梦游戏里面，然后假如断线的话呢，它也会直接，可以看一下，它也会跳出一个通知出来，非常有用的功能，没错。好，我们看到目前这样就是。OK， 我们又同步了。
OK， 感谢你，谢谢。接下来我们要，好，那我们刚才看了3个功能之后，我们现在来看的是我们这一次的皮套。我们可以看一下我们小助理现在手上拿的皮套，非常的精致，然后可以把我们这一次的手环直接放在我们的皮套内做一个展示。也可以看到说它上面还是有我们的那个Blue Gaming 它的 logo 在上面这样子。好，我们谢谢小助理，谢谢你。接下来there's one more thing. This Pocket Auto Cash Reviver case. The case work with exciting Reviver Dia and the new Reviver Plus Dia Plus models. Pro Gaming dedicated a lot of efforts to making this case designed around your gaming needs. You can bring it everywhere you go for gaming without wearing it on your wrist. That's so neat, right? Good. Now let's turn to Pro Gaming team. Thank you. Another thing about Pocket Auto Catch Reviver case, because it's fully wrapped device, you don't need to worry about damage from dropping and impacting. It keeps your device with a solid protection. In the end, I would like to tell you that both Reviver Plus and the Dia Plus will be ready for sale on October 8th, and the early October for Reviver case. Please mark the dates on your calendar, and don't miss out. Please stay tuned with these great stuffs. So, that will be all of today's new product launch. Now back to the host. Thank you, Austin and Daniel, once again for introducing the new product feature and functions. This is really breakthrough in this series. In addition to more practical functions, the launch of exclusive app with surely bring more convenience to users. After the new product launch, I believe you are all as excited as I am. But there's more exciting news to share. We also have one more piece of good news for you. That is Brook Online Shop has been officially launched. Let's take a look at this series of the scheduled opening events. OK， 字卡1、2、3，有去念吗？对 ，OK， 那我们现在看到字卡2 ，Grand opening of Broken Online so celebrating now for September 1st and October with a grand deals. OK， 我现在走到字卡3 ，1 year 最后面 expiration date。OK， 下一张字卡。sorry， 对不起，我们这边再看一次哦，因为我发现它那个字卡有2之1跟2之2的那个文字，所以应该主持人会自己再跟你们 Q。就我这边的提词，它字卡2有2页。对我这边的字卡那个提词机有字卡2。没关系，就是他到时候在那里再提醒他就好。好。好 ，OK， 至少这不感谢各位今天的参与。那接下来我们就要进行我们的抽奖环节。那我们来看一下，我们第一个问题是，有 ，The first question is what is the brand name of the organizer of this live broadcast? For the first questions, we will draw 3 lucky winners to receive our awesome gift set. 好。
好，我们现在第一个问题是圈圈圈叉叉叉圈圈圈叉。那聊天室的观众可以把你的答案在我们的可以把你的答案输入在我们的聊天室里面。OK， 那接下来好，时间到，我们即将要抽出我们第一题的中奖者。对不起，答案是 Brooke。OK， 我们恭喜中奖的玩家，恭喜答对的玩家有中奖的资格。那接下来要进行我们的抽奖环节。好，接下来我们即将抽出3位中奖者，来抽 Lloyd。OK， 中奖者1号是 JJ， 2号是 Kira， 3号是丹姐。那麻烦请你们跟我们的 YT 粉丝团联络。OK， 接下来我们的第二个问题。好，第二个问题是圈圈圈叉叉叉圈圈圈叉叉叉。那知道答案的观众可以把答案输在聊天室里面，可以来，我们这次会抽出提示是123312331。好，时间到，那我们这一次的答案是 UFB UP5。恭喜中奖的，恭喜答对的观众们。那我们接下来进入我们的抽奖环节。好，我们准备抽奖，抽。好，我们中奖者又是 JJ， 又是 Kira， 又是丹姐，恭喜！记得跟我们联络。接下来我们要看到我们的第3题，第3个问题是圈圈圈叉叉叉圈圈圈叉叉叉圈圈叉。那我跟大家讲，提示就是叉叉叉圈圈圈叉叉叉圈圈圈123312321。好，那好，时间到，我们公布我们答案，答案就是 Plus。恭喜答对的观众，恭喜！好，那我们接下来进到我们的抽奖环节，最后一次的中奖机会，来，我们一起哦，3、2、1，抽！哦，又是 JJ， 又是 Kira， 又是丹姐，恭喜！好，那在这边提醒中奖的观众，记得要跟我们的粉丝团联络，我们才有拿到我们这次的奖品。那么接下来。感谢各位今天的参与，那没错吧？对，好，那我们感谢各位，我们下次再见，拜拜，拜拜。
Welcome everyone. You're watching the Brook Invitational Wildcard Qualifier. 시청자 여러분 안녕하십니까? 오늘 브룩 인비테이셔널로 인사를 드리겠습니다. This term is actually kind of special. I mean, first of all, it's offline. It's in Korea. We have the best Korean Tekken players here. 아! 파운드! 그 앞에 시계 한쪽으로 다시 한번 찍어놓고 빅토리 하는 그러나 아니 이걸 왜! 이것이 바로 라스트! 이것이 라스트입니다! 오 노! 그래요! 끝났어! 대박!
就是突然有声音了。嗯，再给推远一点。好。皆さんこんにちは。メロディです。ミシャです。よろしくお願いします。今日はお時間いただきありがとうございます。最後までご清聴くださいね。では始めましょう。ミシャどうぞ。啊，现在就要开始哦。好，テストテストテスト。本日はタリ点大会へのご参加ありがとうございます。明天也是我们一样，就是下午开始的时候，我们也是要先试一下音，就确认一下你们的说话的那个频率，然后我会做一点调整，然后还有顺便确认一下耳机的大小声。对，了解。麻烦先直接帮我讲稿也可以，看你们方便。啊？什么 ？OK。皆さんこんにちは。メロディです。ミシャです。よろしくお願いします。今日はお時間いただきありがとうございます。最後までご清聴くださいね。では始めましょう。ミシャどうぞ。本日はタリ点大会へのご参加ありがとうございます。有益で興味深いたくさんの情報を皆さんとシェアし、共に成長できることを期待しています。2019年末以降、世界中で新型コロナウイルスが流行し、皆さんの仕事、健康、生活全般的な大きな影響を与えました。换你，不用念那么长哦。可以，我 OK， 没有，我都可以的。可以，清楚，谢谢。是。那继续吗？哦 ，OK。哦 ，OK。
私は本日の司会を務めさせていただきますアンナリーと申します。まずはじめにネット上で集まりいただきました参加者の皆様に心より感謝申し上げます。本日のカンファレンスではブロックゲーミング上半期の製品の製造販売およびマーケティングの成果のご報告とオープンしたばかりのブルックオンラインショップの開幕式、そして最も重要な皆様ご注目の新製品の発表会など豊富な内容を詳しくお届けいたします。どうぞご期待ください。それでは正式にスタートさせていただく前に、まずブルックゲーミング長官からの祝福のメッセージをご覧ください。各位 Brook 的合作伙伴以及粉丝们，大家好！感谢各位抽空参与 Brook Carnation Global Conference 线上直播活动。这一次的直播内容相当丰富，包含针对我们今年到目前为止的一些产品制作、销售以及公关行销方面的成果做一个介绍。也会在这一次直播中首次公开这一季新产品的详细资讯，以及我们目前已在北美线上的 Brook 官方购物车的开幕资讯与规划，请大家敬请期待。2021年对 Brook 来说是在各方面都有重大突破的一年。为了让各位合作伙伴以及我们的粉丝们与 Brook 之间能够有更顺畅、舒适的交流体验。除了内部不断进行组织架构、工作流程的优化之外，我们也尝试透过更多不同的管道来接触并帮助我们的合作单位及粉丝，包含新开幕的官方购物车、更多的公关行销策略规划，以及不断升级的产品售后咨询、保护与技术资源服务。另一方面，在技术上也有更进一步的提升，比方在 Fighting 系列的产品中，除了推出首款结合 Brook 专属按键设定软体的格斗版 XB Fighting Ball， 也因应 PS5 玩家的需求推出升级套件 UFB UP5。而今天会向大家展示 Parking 系列的新产品，也加入了许多便利的新功能。提升玩家在产品使用上的实用性、方便性。详细的功能也请大家锁定等一下的新品介绍环节。总而言之 ，Brook 希望透过最真诚与直接的交流，切实的倾听每一个声音，了解需求，并加以提升与各位的合作品质。无论是在技术或是销售方面，我们都会持续精进，与各位共同创造美好的游戏生活。We thank you up。はい、長官からのメッセージ誠にありがとうございました。それではいよいよ本日一つ目のプログラム、プロダクトロードマップに入ってまいりたいと思います。ブルックのグローバルマーケットオペレーターメロディ・ユーさんとセールススペシャリストミーシャ・ファンさんに今回のエージェント会議についてご説明いただきます。それではお二人よろしくお願いいたします。メロディさん、はい、ミーシャさん、はい、皆さんこんにちは、メロディです。ミシャです。よろしくお願いします。今日はお時間いただきありがとうございます。じゃあ最後までご清聴くださいね。では始めましょう。ミーシャどうぞ。本日はタリ店大会へのご参加ありがとうございます。有益で興味深いたくさんの情報を皆さんとシェアし、共に成長できることを期待しています。2021年末以降、世界中で新型コロナウイルスが流行し、皆さんの仕事、健康、生活全般に大きな影響を与えました。貿易や輸出入、原材料、生産コストなど大きな影響が出ています。そのため、納期に遅れ、在庫切れが発生する場合があるかもしれませんが、ご容赦ください。しかし、
他力手の皆さんのサポートと努力によって今年のブルクの販売数は昨年に比べて 30% 以上増加しました。ブルクユーザーと他力手の皆さんのおかげです。ありがとうございます。続いて今日の内容について説明したいと思います。まずは8月末に終了したばかりのブルクテイクンイノベーション。実にブルクゲーミンの2021年上半期売れ筋製品と今年の製品ロードマップを紹介します。そして最後に上半期のメディアにおけるマーケティング活動とファームウェアアップデートの経過について紹介します。またブルク公式ウェブサイトのショッピングカートサービスの簡単な説明もあります。それではまずテイクンイノベーションの用紙を動画でご覧ください。You're watching the Brook Invitational Wildcard Qualifier. 시청자 여러분 안녕하십니까? 오늘 브룩 인비테이셔널로 인사드리겠습니다. This term is actually kind of special. I mean, first of all, it's offline. It's in Korea. We have the best Korean Tekken players here. 여기 바로 우리 오늘의 우상 요와요 노한.インターネットで遅延を解消する方法は、まずカツ丼ゲーム大会をオフラインで開催すること、そして市場で最も遅延が少ないと評価されているブルクのファイティングボードと使用コントローラーの性能を再体験に引き出すことです。台湾のブルクと有名な格闘ゲームコミュニティクオ A は8月29日に韓国ソウルでブルクテイクンイノベーションを開催しました。大会では韓国のトッププレイヤー8名がソウルに集結し、全員がマスクの着用、検温、新型コロナ検査キットを使うなど防止対策を実施しました。また英語と韓国の同時配信が e スポーツ最多のストリーミングプラットフォームである Twitch から独占配信されました。決勝戦の白熱した戦いは韓国の Twitch メインページで生配信され、盛況のうちに幕を閉じました。ブルクはテッケン7で有名なファイターたちを招待し、有名なコミュニティクリエイトとともにトーナメントを開催しました。参加者は優秀経験があり、ご覧の通りに AF のチェリーベリーマンゴー様、GG のサイ様、JDCR 様、メオイオ様、メンジャー様、ロクシー・チネオ様、UYU ローハイ様、UYU ジョンディン様です。ほとんどの選手がアケゴンを当社のブルクボードで改造してこの大会に出場しました。彼らのようなプロ選手の参加によってブルク鉄拳インビテーショナルは世界中の多くの各ゲーマーから注目されることになりました。多
くのプレイヤーの注目を集めたブルク鉄拳インビテーショナルですが、韓国やアメリカの鉄拳ファンだけではなく、パキスタンの鉄拳ファンも観戦し、世界レベルの大会となりました。ご覧の通りに再開数3万5000回以上、出場者数1万8000以上、配信時間23時間超え、そして Facebook や Twitter などエンゲージメント数16万件以上超えました。その続き、UI ユーロハイさん、おめでとうございます。これは鉄拳トーナメントで新しいチャンピオンとなりました。ご覧の通りにこの4つの大会で出場してトップ1を取りました。そしてトーナメント大会で当社のファイティングボードを使っていただきありがとうございます。これからも多くの大会で活躍されることを願っています。続いては上半期の売れ筋ランキングを紹介します。まず紹介するのはポケモン GO 専用ポケモンオートキャッチシリーズの中で日本での売れ筋トップ3です。第1位はブルークオートキャッチ第2世代オートキャッチリバイバルです。初代にさらにバージョンをアップされたもので、最大の特徴はバッテリーの容量、総ガード、防水防塵機能の追加です。雨が降る日でも安心して使えるようになりました。第2位はブルーク初代オートキャッチの日本版モジュールです。主な機能はポケモンの自動捕獲とアイテムの自動回収です。この製品は世界中のポケモントレーナーから支持されていて、より便利にポケモン GO を体験することができます。第3位のリバイバルディアはリバイバルにクリスタイルをプラスしたのオートキャッチです。2つのバージョンがあります。今年上半期のオートキャッチシリーズの世界的な販売数は前年同期比の 50% 増です。特に総代理店および T 社のサポートと協力に感謝します。これからもブルークと一緒に成長していきましょう。次に紹介するのは日本国内のファイティングボードシリーズトップ3です。第1位ユニバーサルファイティングボーは日本でのロックセラー商品であり、また多くのゲーム機に対応しています。第2位の PS4 プラスオーディオファイティングボードは音声出力対応のファイティングボードでゲーム機の自動検知や SOCD モッドもサポートしています。ゲーム機の自動第3位はリードパイファイティングボードです。スイッチ対応、年次単身で簡単に解き付けられ、LED ディスプレイにも対応しています。今年の日本における売上成長率は昨年と比べて約 80% アップです。アメリカでの成長率は 200% 以上上昇です。現在、日本でのシェアは約 15% ですが、今後は代理店の皆さんのご協力とともに、オートキャッチシリーズのよう、格闘市場を盛り上げていきたいと考えています。一緒に頑張りましょう。次は日本でのコンバータ販売についてです。第1位は PS3 and PS4 to PS2 converter です。PS2、PS1、
PS クラシックに対応していて、ブルーク中根のロックセラーモジュールです。しかし、今年の売上成長率は 100% を超えました。第3位は Wii and Wii U and Switch to Switch and PS4 です。こちらもコンバータの中で非常に人気がある製品です。続いて今年の製品ロードマップを紹介しましょう。はじめにブルクファイティングボードシリーズに関する市場情報と商品計画からです。昨年末から人気が高まっているすべてボタンのみで交渉されたレバレスアケコンです。ヒットバックスやスナックバックスとも呼ばれていて、今年に入ってからも高い需要があります。薄くて軽いレバレスアケコンは持ち運びにとっても便利で、操作性にも崩れています。皆さん下の部分をご覧ください。左側はアメリカのジャンクフードのものなんです。真ん中は弊社と長い付き合っているアメリカのペロダイス社のものなんです。右側はイギリスのフリンさんなんです。この3つの製品はすべてレバレスアケコンとなります。皆さんのおかげさまでファイティングボード 100% 以上の成長率になりました。今年8月16日に UFB 対応の PS5 アップグレードキッズである UFB Up 5が発売され、ファイティングボード全体の売上方もアップいたしました。そしてブルーキュブランド認証度も上がりました。もちろんレバレスアケコンの売り行きが好調です。ご購入いただいているカスタマーサービスも行っています。この下の3つすべてカスタムのものなんです。もしカスタム必要があればぜひお問い合わせください。ブルークファイターシリーズの新製品では PS5 ゲームに対応 UFB Up5 が8月末に発売しました。すでに UFB ファイティングボードをお持ちの場合は簡単な取り付けですぐにアップグレードできます。PS5 次世代ゲームを楽しみましょう。UFB Up5 の取り付けで UFB ファイティングボードは PS5 のゲームに完全対応することができます。ただし UFB Up5 は UFB にのみ取り付けが可能となっているのでご注意ください。そして UFB Up5 は UFB ファイティングボードの特徴も受け継いでいます。超低遅延と8分認証を回避で中断することなくゲームが楽しめます。3スタイプで簡単に取り付けてアップグレードが可能です。Up5 を UFB にケーブルで接続し、ファームウェアをアップデートします。すぐに PS5 のゲームワイルドに入ることができますよ。また UFB Up5 は超小型サイズなのでスペースが限られたアケコンへ取り付けも問題ありません。次はブルークのレトロコンバーター製品のご紹介です。今年ブルークコンバーターシリーズで最も売り上げが伸びたのが PS3、PS4 to PS1、PS2 レトロゲーム専用コンバーターで約 80% もの伸び率をアップいたしました。
それはどうしてでしょう。なぜ今年レトロゲームが急に盛り上がりますでしょうか。実はコロナ禍での巣ごもり必要が企画となり、古いゲーム機 PS1、PS2、ゲームキューブで遊ぶプレイヤー増えました。またゲームメーカー、レトロファン、コレクターたちがレトロゲーム市場を盛り上がっています。続き、WinMain PS2 製品仕様変更計画です。左側はそれ今発売しているの形なんです。実はユーザーからの希望があって、また製品の安全性を考えていると一体感のあるデザインに変更するようになりました。この新しい型は来年の Q1 リリース予定です。ぜひご期待ください。その続き、ブルークポケットシリーズをご紹介いたします。はじめにポケモン GO の市場動向をご紹介します。ポケモン GO は2016年のサービス開始から今年で5年目を迎え、すでに全世界で50億 US ドル以上の収益を上げています。さらにこの勢いは弱くなるばかりか年々成長を続けています。今年上半期の売上方は前年同期に比べて 34% を超えました。約6億 US ドルとなり、過去最高を記録しました。ポケモン GO は現在最も売れている AR ゲームです。トップ2はドラゴンウォークなんです。約2億 US ドルの収益を上げました。ポケモン GO はその差を大きく引き離しています。リリースから5年経ったモバイルゲームは時間とともに人気がなくなることも珍しくありません。しかし、ポケモン GO の開発元であるナイアンティク社は熱に革新的なゲームサービスからプレイヤーに新鮮さを提供しています。例えば、おコード、リモート、レートパスとか、ポケスタッフやジムにアクセスできる範囲を拡大するなど、他にも限定イベントが随時開催され、ゲームをより便利にするための工夫を凝らされています。コロナの影響に逆らいポケモン GO が成長できたのには、プレイヤーの多くのサポート、停止や変更が関係しています。長年ポケモン GO 関連製品を販売してきたブルークも新製品の発売を決めました。機能が大幅にグレードアップされ、プレイヤーに高いレベルのゲーム体験を提供することができます。後ほど新製品発表会がありますので、どうぞご期待ください。次に今期のファームウェアアップデートに関する内容を見てみましょう。製品に追加されたサポートや新機能がたくさんありますよ。これが最新の更新リストです。市場とプレイヤーのニーズに合わせて4つのコンバーターのファームウェアを開発しました。その中でも注目するべき点は、WinMain XP がアップデートされ、初代 Xbox に
対応したことです。20年前のゲーム機や連続ゲームを悲しみながら遊ぶことができます。その続き、ウィメイン SP にはさらにアップデートの計画があります。ファイトシミュレーションコントローラーへの対応が追加されます。ブルークでは今年の Q4 リリースを予定います。市場で最も有名なファイトシミュレーションゲーム、例え AS コンバクトやマイクロソフトファイトシミュレーターなど、どちらも Xbox ゲームに発売されています。しかし、人気のあるファイトスティックの中には、プレイステーションや PC にしか対応していないものが多くあります。私たちは改めてプレイヤーをサポートする必要があります。そこで今後のファームウェアアップデートによって人気のあるファイトスティックをXbox で使用できるようにします。下の画面をご覧ください。それは追加する予定です。ぜひご参考ください。次は最近のメディアにおけるブルークのマーケティング活動を見てみましょう。それはこの3つの製品は今年の Q2 プレスリリースいたしました。最初はゴールデンウィークの時にレーシングゲーム専用コンバーターを改めてもう一度紹介いたしました。その真ん中、パワーペイのリリースも発表いたしました。最後には Xbox 専用のファイティングボードをリリースいたしました。ぜひご参考ください。最後にはブルークが今年の8月から公式ウェブサイトでショッピングカードサービスを開始したことをお知らせしたいと思います。これはプレイヤー皆様へのサービスだけではなく、ショッピングカードシステムを通じて皆さんのニーズに応じてことができるようになると期待しています。また、プレイヤーへの理解を深め、製品開発に役に立つとともに、多くの人たちにブルークブランドを知ってもらおうと考えております。詳細は後ほどの e コマースオープニングイベントでご紹介いたします。以上が本日お届けした最新の情報です。最後までご清聴いただきありがとうございました。それでは画面を MC の方にお返しします。はい、メロディーさん、ミーシャさん、詳しくご説明していただき誠にありがとうございました。ブランドブルックゲーミングのコアコンセプトやビジョンについて私たちの認識を一層高めることができました。たくさんの情報を吸収したところで少しコマーシャルを挟みまして休憩に入りたいと思います。休憩の後は皆様お待ちかねの新作発表会です。素晴らしい内容を続々とお届けしてまいりますので、このままほんの少しお待ちください。では後ほど。
Brook Fighter 电竞联赛2020，我们的快打旋风5项目的8强赛事。大家好，主播卢比。那我们这一次的比赛项目总共有快打旋风5以及任天堂明星，当然都有2大项目。精彩的8强与4强赛后，我们现在要进行的是卡普空 VS SNK2 的表演赛啦。其实我一直都是用 Brook 的产品，所以我的摇感其实我很清楚他们的那个低延迟是很厉害的。最后一个环节，好，那我们要来看到的是总冠军赛啦，最后一场标5抢3，我这边抢先一步了，球来了，哇，这边很关键，生死者了，后摔，石油王。拿下了 Brook Fighter 电竞联赛2020冠军，我们恭喜！炸开了啊，爆掉了，扁掉了。我在希望。ネット上でご参加していただいている皆様こんにちは。ブルックコネクショングローバルカンファレンスの生中継現場にお戻りいただき誠にありがとうございます。私は司会を務めさせていただいておりますアンナリーと申します。アンナリーではないですけど、先ほどの前半部分ではブルック製品に関する豊富な有益情報を聞くことができました。続きましてはいよいよ当社の新製品発表会です。今回は私どもブルックの人気シリーズポケットシリーズから皆様にさらに進化した体験をお届けいたします。新製品の機能を正式にご紹介させていただく前に、まずこちらのビデオをご覧ください。
はい、ただいまのビデオでの紹介をご覧いただきましたが、皆様の新製品への興味と期待がますます膨らんできたのではないでしょうか。それでは早速、今回の新製品リバイバーディアプラスに関する詳しい機能と特色のご説明をいたします。再びメロディーさんとミーシャさんにご登場をお願いいたします。はい、ありがとう。アナさんありがとうございます。続いて紹介するのはポケットシリーズ新製品です。2017年6月、最初のポケットオートキャッチ発売後、現在まですでに約45万人のトレーナーたちがポケットシリーズを持ってポケモン GO ライフを楽しんでいます。ポケットシリーズのメイン機能がオートキャッチとコレクトです。ユーザーはいつでもどこでもポケモンを捕まる楽しさを体験できます。さらにユーザーのニーズに応じて各種機能特徴を追加したさまざまな方向性のポケットシリーズ製品を発売しています。ポケットシリーズ製品はエントリー、中級、上級の3つタイプが分かれています。エントリーモデルはポケットオートキャッチとライトニングです。提供する中心的機能はオートキャッチと保証、そして振動通知です。その最大の特徴はユーザーが早く使い方に慣れるようにすることです。上級モデルはポケットオートキャッチ、リバイバー、ディア、メディアなどです。中心的機能だけではなく、防水、防塵、バンドの汎用性、タグらず防止など、主に利便性を高める設計がされています。同時にバッテリー容量も加えて、12時間の使用時間が18時間に伸びています。また、さまざまな形のデザインを発売して、さまざまなユーザー市場に対応しています。上級モデルはポケットオートキャッチウォッチクです。最大の特徴はカラーディスプレイを採用したことです。また、基本機能に加えて時計、万歩計など特別機能も追加しています。ポケットシリーズは大変多くのユーザーからご好評いただいています。しかし、一部のユーザーから品質が不安でアクセスに問題があるなど、ネガティブなどのご意見をいただいていることも確かです。そして、これからの問題について、私たちは決して楽観視してありません。同時に私たちは問題を解決するだけではなく、ポケットシリーズをより良いものにするためにもっと何ができるのか考えています。そこで今年はユーザーの皆様がポケットシリーズという部分についてより良いものにしてほしいかをするためにポケットシリーズに関するアンケート調査を行いました。アンケートではおよそ3割のユーザーがアクセス、中断、通知機能が欲しいと知っていました。その他、2割のユーザーがパワー問題について直してほしいと希望しています。We Back You Up は私たちブルックの中心的理念です。ユーザーの皆様からさまざまなご意見やご提案をいただいてから、社内でも何度も議論と検討を行い、ブルックチームは
全く新しい世代のブルクシリーズポケットシリーズ開発計画を開始することにしました。ユーザーの問題を把握して解決できるだけではなく、ユーザーニーズも満たしながら、さらに製品に全く新しい変化をもたらすこともできるという多方面に有利な方法です。それではご紹介しましょう。ポケスイス新世代の製品は Reviver Plus と Dear Plus です。この新製品はより安定した品質でユーザーの皆さんにお届けするため、全体のプレーティング、食材の先着から最後の製造に至るまで無数の議論と検証を行きました。ポケモン GO のゲームメカニズムの設計により、ポケスイス製品のゲームへのアクセスが1時間ごとに中断してしまいます。このため、今回の Reviver Plus と Dear Plus にはアクセス中断警告機能を追加しました。アクセスが中断すると振動でユーザーに通知します。Android を使用しているユーザーは実に紹介するの専用アプリポケセンターでアクセス中断通知のプッシュメッセージを通信できます。ユーザーが早くゲームに開封できるよう再アクセスを実行しながらポケモンを使えている状態を保ちます。ユーザーが残り電力を把握できない状況になると、ポケモンを使えるように途中でバッテリー切れたり、充電を忘れといった残念な状況が起きたり、さらに製品の電力自体に問題があると誤解されていてしまいます。そこで今回の Reviver Plus と Dear Plus には電力量表示機能を追加します。また今回の Reviver Plus と Dear Plus の登場に合わせて専用アプリポケセンターを用意しました。このアプリもブルクゲーミングチームを開発によるもので、主にファームウェアのアップデートの機能設定の変更ができます。今後発売されるポケシリーズ新製品はすべてポケセンターを組み合わせ使用することができます。Reviver Plus と Dear Plus の新機能に関する紹介はこれでは終わります。それでは MC の方にお開始します。お話しした新機能をご覧ください。はい，火娘啦啦不啦不啦不啦，でも早く見たいだろう。因为我不是安那里，所以以下通通结束，收工。啊，ではではメロディーさん、ミーシャさんの方に回ります。よろしくお願いします。はい。続いて説明を保証しますが、ポケットオートキャッチリバイブケースはカバ式デザインなので、製品が落ちこじったり他のものとぶつかったりするなど問題はありません。最後に Reviver Plus と Dear Plus は10月8日に発売です。Reviver ケースは10月末に発売予定です。皆さんぜひご期待ください。それでは MC の方にお貸しします。ありがとうございます。
我们刚刚没有讲这个。我记得，下次我记得。have the best Korean Tekken players here. 펑드 저 앞에 시계 한쪽으로 다시 한번 찍어.